Kapitan Inteng! Da kayo gayam ti kapitan iti daytoy a barangay, kapitan. Ay, sir. Isak ni Kapitan Inteng. Ti katairan a kapitan iti intiro apakpakupa. Maray awak kan ka, kapitan. Anya ka diti maipaay ko, sir. Siyak ni Mark. Mark kunamlatan kanyak, tata. Di na kun awagan iti sir. Mark? Awan, kapitan. Kat imayak, ta ipakadak ko mga ag-video ak dito'y lugar yo. Ag-video? Iti ngamin pa nagdaldalyasat ko kas vlogger, nagadon tinapanak alug lugar. Kat nakadanunak dito'y lugar yo. Dito'y barangay Kabildatan. Kit anya ti maipaay ko kas kapitan, Mark. Palubusan na ko mga ag-video dito'y barangay yo. Ngamin, nagpintas dito'y barangay yo. Wala. Tasak nga ron ti kapitan. Isuan na pintas ti barangay, may. O sige, kapitan. Mabalin ka diya tulungan na. Sikat agbalin agiyak iti sa di naman napapanak dito'y barangay yo. Uray sakit, maibidyo? Wan, kapitan. Sige. Sige. Day talaga yan. Let's go! Agyaman ako unay, kapitan. Dito'y abanda. Mayat dito'y apagtakdirak. Wan, kapitan. Sige. Ag-post ka lang dita, kapitan. Oops. Kastoy? Wan, kapitan. Mayat launay dita background mo. Nagpintas. Una. Amin apasit ti kabildatan kahit napintas. Nagmayat ti buya na. Ngayon, isak ti kapitan. Kapitan, anya ka ditiwagas mo. Tanatulnog dagiti kabarangayam ken ka. No di dagunay. Siya kun amis mo ti agunay. Isu aday jay. Masyanda kanya ket tumulong damit lang nga agdalaws iti aglawlaw. Kastagayam, kapitan. Kablawan ka. Gaputan na dalos kin napintas ti aglawlaw ti barangay yo. Ket makunak amay sa dayti a barangay yo, akadalusan a barangay. Uwan atasyak nga ron ti kapitan. Maribanang, nakitak ni kapitan. Adda makadwana, ket adda kamerana. Kamera? Wen, Mare. I-video naman ni kapitan. Kabayatan nga agsasao. Ha? Nakitak pa yan nagpasurong da. Ne, sino nga'y dayjay akadwan ni Inteng? Urayan ta dito tersena, Mare. Bareng dumagas da ditoy. Sige man nga ron, Mare. Sino nga'y nga ta dayjay akadwan ni Inteng? Daytoy adisuor dito'y kabildatan ay aywanan mi daytoy. Iso akas makita, awan ti na iwara papel, silupin, wunuan niya pa idita awara. Makitak nga rod kat nadalos, kapitan. At titinulong kami ngamin abu marangay, tapno nadalos ti aglawlaw daytoy disuor. Ket kablaawan ka manen, kapitan. Tatalaga nadalos ti barangay mo. Ito'y ti landscape ni Kwarog at Chiptanaw. Iso tinangabak iti pakuntis. Naimbag nga oras mo, sir. Kastamat kan ka, kabsat. Si kagayam ti Chiptano dito'y barangay yo. Wen, sir. Alas, Sir Mark. I-video mama, dito'y landscape na anapintas. Wen, kapitan. Talaga napintas. Bilibak at talaga kada kayo at taga kabildatan. Tanagaget kayo amang papintas iti aglawlaw yo. Sige. Mr. Cameraman. Alaan nak dito'y iti video, Dito'y landscape may kinituyang kao. Yaw! Tata, sige. Ag-post ka dita. Ops! Pogi boys! Ops! Up! Nataer ka lata, pari ba daw? Siyak ni Badong Kaburlisan. May sak natulnog abo marangay. Kas makita yo, mate. Dito'y landscape may kinituyang kao. Wow! Nagpintas! Yahaw! Siyak ni Badong Kaburlisan. Sige lang, agmerinda kayo pa'y kapitan. Anyat nagan mo itayan, sir, nga ada kamerana. Siyak ni Mark. Mark Gayam tinagan mo.
Sige, agmerienda kayo pay. Agyaman kami iti merienda, nana. Ay may sa kagawad ni Marico anang. Kagawad dito'y barangay Kabildatan. Kasta gaya ma. Kagawad, anya ti makunam iti barangay yo. Nay, ibidbidyo nakmatan, sir. Wen, gaputan na sayat ka tao. Tapag meriendaan na kami. Aya. Sige kagawad, sungbatam ti saludsud ko. Anya ti makunam dito'y barangay yo. Aqua. Siyak ni kagawad ko anang. Dito'y barangay Kabildatan. Di makunakit, nadalusken, napintas ti barangay may. Makaayaw kadagiti damo na ti umay dito yakasken ka, Sir Mark. Dayta ti pudno kagawad. Naayayo ka talaga dito'y barangay yo. Iso akablawan kayo amin at taga barangay Kabildatan. Iti kinagagat yung agdalos ken mangpapintas iti barangay yo. Ay, siyak ti bida iti video ni Sir Mark, dungaw. O dinagsayaat, tapno aglatak ka. I-upload na kano? Aya, sapay adamat rupak ijay. Tainalaan na ta itiladawan. Una, nagmayat tupay. Pagpuartaan na dayjay Sa nabalay ta mabuya mo ti kaadwan. Nadalos ti barangay tayaw. Sa bagay Ay na, siyak ti bida. Ay katuan Iso asay saya pay ti panangidaulom iti barangay mo. Iti kasta, apresyaren da ka ti kaadwan. Sayang awanak iti day tagundaway. Sayang na video ako mamay. Sa dino ngamin tinapanam Napanak na kitsinda maray. sayang talaga, Marituyang. Wen nga rod, sayang. Si kalatawan rupa na itiday dya abidyaw. Anya moten, intex dak kuma at imaya kadagaws. Amuming ayaanapan ka na kitsinda. Sayang, makita ako mamit iti dayjay a video. Ang amsyak. Masigurado ka na pintasak ijay. Nagpakyutak pay. Ay, uray siya ka. Sigurado pintasak mo't iti dayjay a video. Umay kumamanon day taan nag-video, taalaan nakmot iti ladawan Uray i-video nakpay nga agsala mabalin lata. Nala, gumatang kayo kidin. Itay kayo pa'y lasao-asao dita. Ay sa anak agumatang maray, umayak laeng makisarsarita. Uray siyak marikwanang sa anak agumatang umayak la makisarsarita. Badaw, itay pa'y aday ta cellphone mo, timulmulagatam. Wan takit kita ek no adantay video may kada pariin tayong no in-uploadan ni Sir Mark. Di oray man awan, anya kumakanyak. Ha? Apay ngay akas tati ko nam, kat nagtairak ijay. Oray man. Umapal ka lamanain. Iso ti amaw, nga main, awan ka ijay bijaw. Anya kumano awanak. Kat no istaring ang ijay. Sigurado, adaw ti maragsakan namang buya. Adyo lamay. Agraraman kayo kit di amin Naa, Agpay sumay, agraraman kayo amay. kastati ko nam tawan ka ijay abijaw. Apal mo la dayta, tuyang. Kaslamayat samot nga agaramid tamot iti channel ta aji paut. Ay, sige Chip. Siya kon ti para videom. Unan niya. Anya nga iti ibidyo ta buyain dagiti tattaaw. Un nga agpaiso anya, Chip. Anya ngay nga ta. Aha! Ammo kaon. Kasano? Agmula ta iti kwarta. Ha? Agmula ta iti kwarta. Wine. Kasano ngay? Siyempre, agmula ta iti binay. Inton agapit ta, kwartan. Ha? Ay unay kamatan, Chip. Madia. Ha? Saan di abuyaan no kasta? Anya kay nga raod?
Daytay, adda kampay di tulungam. Kasjay Ha? Kas kani amalakay di talaawd. Tulungam nga agsak daw. Kasjay. Unang niya. Tarimaanem tay agdan na. Kasjay Sige, padasan taman met nga raw jipaut. Ay katuna chip. Tasyak ti para video. Indakon ba na, tamangan wagur urayan ni Mayor. Apay, Basta mapanak ka no ita di opisina na. kat, kastam amapan, ingkapi agdigos Ay saan yung tagdardarasak nga ro? Ay, ingka agdigos, ta isaganak ti kawus mo. Ay agap apura ako na. San abalay, ta nagdigosak idikalman. Saan ka arumwar no di ka agdigos? Pinakman laagin. Anyamutid. Sapay nabasa ti danom. Na, adda na idadangkon. Pagdigos ko kuma, ang sige, sikan ti mga ramat. Nala, ingka agdigosan, intay. Amo maribanang. Saanan nga imay ni Marituyang dito'y tersenak. Tapay, Idi na minsan, limabas. Imbaga ka dumagas ngam kaslawang mo nangag na. ay, anya nga taman ang tikinagura na. Amangan no tay video tayo ang awan rupa na. Ay, wan, mare. Nalabit akasta. Napangarod ijay ilay. Di talagang awan rupa na iti video. Ala, bay amon. Tinaskan kat di nataap-apaan. Nasakit tinakam na kada tamare. Ay, wanaw, apal naman nga tana. Adamin di tan Tinapatag, awan made nga inaramid taken kuana. Nasaya timay ka, Kapitan Enteng. Ay uwin apo Mayor, ta intik nakmet nga umayak ita. Wen, tanabuyak tayo upload tayo may sa vlogger. Kat itimet barangay mo tayo jay. Adan aya apo Mayor. Ay nabuya yun. Isungaro da pinayaban ka, gapu iti dayjay. Pakabasulak ka di dajay apaw. Saan? Ha? Agam kiti, maragsakan ako unay. Maragsakan ka, apo Mayor? Gapu ta nagpintas ti barangay yo. Nadalos ken nagadua mula iti aglawlaw. Nangruna kadag iti babalay. Naipakita ijay atunggal balay ket adamula na iti aglawlaw na. Apo Mayor. Ket pakay dayawak dayta kas mayoryo. Nangruna pa'y tanadakama ti jay nga ili ti pakpakupak barangay kabildatan. Agyaman nakno kasta, apo Mayor. Isu nga presyaren ka, Kapitan Enteng. Gaputan na saya at ti panangidaulom iti barangay mo. Kat gapu iti dayta, ikang kamet iti gunggunam. Gunguna, apo Mayor. Wen, ikang ka iti gungguna. Ken mangidunara iti pagsasangwan niyo at taga barangay kabildatan. Agyaman nak, apo Mayor. Manipod iti bulsak, mangtedak iti may gatang iti maparti a baboy, tapag sasangwan yo a bumarangay. Apo Mayor. Naragsakak ngamin, Kapitan. Gaputan na idayaw ti ili ti pakpakupa. Adakas nga inted ni apo Mayor kanyak dungaw. Imposible, Dati man, kita Da. Oh, Wow, kwarta nga agpaisaw. Manungay. 5,000. Ah. Kain umay to kanumang tid iti maigatang iti baboy. Ta mangan tayo amin abu marangay. Kasta, imbagman. Ang dagayang pagsayaatan na, ta imayan ni vlogger ma. Tanabuyan ni Apo Mayor, ti video mi ditaw.
Video tayo kunam Ay wala niya. Ita, sika ti ad-addaan na padayawan. Inteng. Ay wundong. Sige. Saya atampay ti agtrabaho kas kapitan. Ta si kamot laeng ti mapadayawan. Kabaranggayak ida! Agyaman iti kinatulnog yung abo barangay. Kahit nga ron, itulog tayo kumaapapintasan ti barangay tayaw. Babaan iti panagdalos. Panagmula tayo iti aglawlaw. Agraman ti kang runaan a kanal dito barangay tayaw. Kanayon tayo adalusan. Awan agibulag iti basura. Tano na dalos ti aglawlaw tayaw. Datayo mo't latag sayot. Malala, aglalanglang tayo amangan. As blew out ni Apo Mayor kada tayaw. At taga barangay Kabildatan. Sika ti pagtuladan dagiti kabarangayam, Kapitan Enteng. Ituloy mo ti agkagat, tapno tuladan da kalata dagiti kabarangayam. No nagagat ken nasaya at kaakapitan, sikamot laeng ti maidayaw. Ala sige, diton tinagibusan ti may sapay aparang. Dito'y programa tayo, Kapitan Enteng. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengay.